الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha waktu natu' ini. Amu in programa sin kitaniyu qabla al-iftar. Di' pa kitaniyu maabut pa amu in pag ini buka sin kitaniyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari-jari kami na inumpung bihaun, tu kami ini. Yari pa dapit ku pa tuu ini, hi Sheikh Abdul Basit Abu Bakar. In dapit niya aku pa tuu, amuna in laung ta regular biya' manga iban-iban ku ini, hi Sheikh Alim Nading. Manjari ha bihaun, laung ta, dayn ha manga limabay pangadjian sin kitaniyu, panagnaan, sampay pa ini liyabayan laung ta. Bihaun waktu laung ta, kumawa' kita sin manga kapaiddahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, dayn ha manga kapaiddahan sin ini pagkangka' natu' sin bulan Ramadan. Iban kalu-kalu masabbut natu' dayn duun haun, in manga di' natu' mapatut hinangun. Karna' in yadtu katantan na miyumuhut kita kapaiddahan, bang sawpama ini makasud in manga yadtu, na laung sin magbibichara, mabalahu in katan. Hati niya, maway kapaiddahan. Maway kapaiddahan. Amu yadtu in biya' manga ini. Hati niya, kagunahan natu' yadtu ayaran, ha supaya madawhat natu' in paidda sin pagpuasa sin kitaniyu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari, itukbal ku muna-muna, parapit ku pa tuu, Sheikh Abdul Basit Abu Bakar, amu in manalam-salam kātu'niyu ha waktu ini. فليتفضل سيادته مشكورا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. So, yadtu na diyungug natu' in biya' mamaudu' natu' ha waktu ini, amuna in manga paidda makawa' natu' ha pagpuasa natu' ha bulan sin Ramadan. Ini yadtu, insya Allah ta'ala, sabbutun natu' da ha susungun in pangadjian sin kitaniyu. Dayn ha sabab yadtu na, insya Allah ta'ala, gana-gana masabbut natu' da in manga fawaid da yan, bi'idhnillah. Ikadtu ku balik kan katuan. Na, damikkiyan, yari niya biyalik kāku'. Na, hitukbal ku isab mari pa amin, dapit niya aku pa tuu, Sheikh Alim Nading, فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So, alhamdulillah, manga palanggungan ha agama Islam, makuyag kami umuluk kaniyu. Bilang magpatumtum sarta' laung ta dimihil pangadjian, misan da kuman lasa maniyu'-tiyu', dayn ha amu in hikatawfik kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, paliharan sin kapaiddahan sin bulan Ramadan. Sabab na pilay adlaw na yaun, biya' dagbus paidda na hadja in amu in pagbisarahan sin tiyap-tiyap laung ta magdirihil pangadjian di ha amu in tampat mulia ini. Sabab mayta' nagaunahan manga palanggungan ha agama Islam sabbutun in manga ini. Sabab na bilang pagbulansang yadtu kātu'niyu katan. Sabi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampay sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang siya magkabtangan tungud pag-agama, na pagdihilan niya bulansang in kasahabatan niya. Sabab supaya maawn in suub iban baya' himinang sin pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab na bidda' sa in amun awn asal biyutangan katuan, ha, prize. Bang manga prize yaun. Oh. Biya' yadtu sa yan. Na awn na in manga laung ta manusiya', bang di' kabaytaan sin kalagguan, sin karayawan, sin ibadat, biya' dagbus pahil-pahilun niya, iban di' niya dihilan halga'. So, sabab yadtu, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya, biyabaytaan niya katu', bang ta mahinang ini, amu ini kalagguan, iban sin karayawan niya. Ini yadtu, ha supaya laung ta sumub kita ha pag-ibadat pa Allahu Ta'ala, iban sumub magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, labay dayn ha manga parkala' laung ta amuin bulansang katu' sin agama Islam. So, di ha ini in kapaiddahan, sabbutun sin kitaniyu, ha supaya hadja laung ta kabalikan ku na in kitaniyu katan. Iban na sin kamu yan di' marungug sarta' imaatud, jimajaga kamu yaun. Alhamdulillah. Na asal na kamu masub ha agama, masub mag-ibadat, na magdurungun na isub niyu ha ibadat. Hangkan na biya' da boss di' maubus katuan sabutun in manga kapaidahan di ha ini. Na amu sa in kapaidahan laung ta, amu na in hangkan kita ini naglugtu' katan nag-ibadat, karna' mabaya' kita dumawat sin kapaidahan, mahasil natu' ha ini pag-ibadat natu'. Na, dayn ha manga ini manjari tasabbutun laung ta, parkala' kapaidahan dakula'. Hambuuk dayn duun ha unu amu na in kasabar. Kasabar, sabab in pagsabar, ini matarrang biya' bayta' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' niya in manga magsasabar. إن الله مع الصابرين. Biya' kita sin baytaan duun ha ini, in katan sin ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' natu' madawhat bang wayruun kasabar. Di' natu' hikatunay duun ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang wayruun kasabar. Subay sadja awn kasabar. Karna' sambil nasabbut sin hambuuk nag-lecture dayn di katu'taniyu sin kamaksuran sin kasabar. Biyahagi' nagtulung niya, magsabar kita duun ha piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na diyaak kita ha amuin awn waktu di' ta kabayaan hinangun. Sumagawa', pasal sin amuin kapaidahan, mabaya' ta mahasil, na sa' kita sumabar, supaya natu' madawhat in manga yadtu. Na bang tariurulun in amuin pagiyanun ini kasabar yadtu, duun ha piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di' natu' madawhat in kapaidahan amuin miyumuhut natu'. Biya' Ikaruwa laung niya duun haun, amuin pagsabar ha piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, misan da biya' diin in hibug natu' sin amuin piyanglangan yaun, na subay natu' sabaran di' kita himinang. Ha supaya makawa' natu' in kapaidahan. Ha supaya makawa' natu' in miyumuhut natu', amuin iyaangan-angan natu' kasannangan, bukun sadja amuin ha kahinapusan sin jaman laung ta, buat malaingkan amuin di ha dunya madawhat natu' in amuin kapaidahan niya, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari hikatu niya, amuna in manga pakaradjaan, ini dumatung na hadja katu'taniyu, ini di' natu' kabayaan. Dumatung na hadja katu'taniyu bihan. Biya' sin manga masalahat, unu-unu na, musiba. Na in yadtu katantan subay yadtu lumabay ha pagsabar, ha supaya madawhat natu' in amuin rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'niyu. Bat in katantan, biya' na sin agi, in kabuhi' sin Muslim, na ibtila katan. Tutukasan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' awn waktu na di' natu' kabayaan sa' sumagawa' subay kitaniyu sumabar, ha supaya madawhat natu' in amuin ini miyumuhut natu'. Bihadtu. Na hiling ku kanila kunu' isab biya' na tungud da isab sin kasabar yadtu kalu awn kabayaan nila atawa awn biya' manga experience nila sin tungud pa parkala' amuin pagiyanun kasabar. So, hindi, manga palanggungan sin kami agama Islam. In pagsabar, nasabbut sin manga ulama, أنواع كثيرة. Mataud siya biya' manga ginisan, sa' sumagawa' in mashhur, siyabbut nila atas nagtu parkala'. In pagiyanun pagsabar. Dayn duun haun, in panagnaan siyabbut sin manga ulama, dayn ha manga ginisan sin pagsabar, amuna in صبر على طاعة الله. Subay kitaniyu magsabar, tumunay sin pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', manga ummat Islam, in ibadat, wayruun tuud dapat, subay natu' limbangan sin pagsabar. In pagsambahayang, pagpuasa, iban sin paghajji, iban sin katan sin ginisan tiwayuan sin ibadat, ini in maghajat siya kasabar. Sabab bang wayruun kasabar, na tantu di' kitaniyu makatunay sin manga daakan ini. Ini yadtu, dayn ha manga panagnaan siyabbut sin manga ulama, dayn ha manga ginisan sin pagsabar. In hikaruwa niya, صبر على محارم الله. Subay kitaniyu umanib, atawa kan magsabar, ha katan sin amuin parkala' iharam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu. Ha, bisan manga pagzina, pag-inum alak, pagpangatu ha duwa maas, in manga ini hiharam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay natu' sabaran in di' kitaniyu makasuuk kaniya. Ha, in katan sin maksiyat ha lawm sin gumi ini, kagunahan ini kasabaran. Ha, kagunahan sabaran sin kitaniyu supaya kitaniyu di' makahinang ha manga parkala' ini. In hikatu, dayn ha manga siyabbut sin manga ulama, صبر على أقدار الله المؤلمة. Subay kitaniyu magsabar ha katan sin kiyadar katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa in kaawnan niya masakit. Diin-diin na, atawa ka unu-unu na manga parkala', piyajatu duun kaymu, atawa kan kiyadar kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun nakakawapatan kaw maas, taymanghud, unu-unu na manga jimatu kaymu manga parkala', bukun mu kabayaan, sarta' in yaun, landu' tuud in sakit kaymu, sin in parkala' jimatu yaun kaymu, na subay mu yaun pagsabaran sarta' amu yaun, in yaun kiyadar kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In yadtu siyabbut sin manga ulama, in manga anwa' sin pagsabar yadtu, kawakan natu', in amu in kabtangan yadtu, duun ha manga sharahan sin manga kitabut tawhid, sin manga al-usul al-thalatha, in yan mawjud katan in manga kabtangan yan, bang kamu mabaya' magruju' pa kitab, amu yan in marji' ta tungud sin biya' manga kabtangan yadtu. Damikkiyan ini, ini na manga fawaid, sin amu in pagtangka kita, sin kitaniyu ha bulan sin Ramadan, na yan da, siyabbut da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, rulan sin ayat niya, ha tungud sin amu in kapardu niya, sin amu in pagpuasa, sin pagpuasa, laung niya, لعلكم تتقون. Laung niya, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Dayn duun tiyawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila mattan mu'min pa Tuhan. Sabab in manga sila mattan mu'min pa Tuhan, in yan, di' nila sangkakausan, hitunay in pagsambahayang. Dayn ha sabab yaun, dayn ha manga kaingatan mu, ini kaw nag-iiman kaw pa hadarat pa Tuhan, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu na in pagtunay mu sin amu in piyawajib kaymu, amu na in pagpuasa. Dayn duun haun tiyawag kaw, ha, ya kamu manga mattan mu'min pa Tuhan, laung niya, كتب عليكم الصيام. Baytaan kitaniyu sin Tuhan, sin ini magpuasa ha bulan Ramadan, in siya wajib. Pag'ubus in kawajib dayn di ha pagpuasa ha bulan sin Ramadan ini, baytaan niya isab kitaniyu sin sumunud ayat, laung niya, كما كتب على الذين من قبلكم. In kapardu tuwi ini, sin katu' sin bulan Ramadan ini, asal kiyaunahan na kitaniyu sin manga ummat nakauna yadtu sin kapardu kanila isab sin pagpuasa ha bulan Ramadan. Hati niya, time pa sin Nabi Allah Nuh, Ibrahim, sambil umabut mari pa katu'taniyu ini, in pagpuasa ha bulan Ramadan, piyawajib da isab kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan unu in gaya, unu in maksud, mayta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala piyardu katu'taniyu in subay kitaniyu mamuasa ha bulan Ramadan, yan da isab, baytaan da isab kitaniyu sin Allah Ta'ala sugpat sin ayat, in gaya, atawa kan in maksud sin Tuhan bang mayta' kitaniyu piyawajiban niya mamuasa ha bulan sin Ramadan, laung niya, لعلكم تتقون. Mura-murahan in kamu magmabuga' mattan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan dayn di, manga ummat Islam, baytaan kitaniyu sin manga ulama natu', sin manga a'immatus salaf nakauna yadtu, bang unu in pag-iyanun at-taqwa. Muna-muna, di' pa kami makakadtu pa kabtangan sin manga a'immatus salaf nakauna yadtu, mabaya' muna-muna kami dumihil kaniyu definition, bang unu in pag-iyanun salaf. Sabab in kamu, dayn katu'taniyu ini, pagkadungugan natu', dayn ha manga ulama, in pag-iyanun salaf, sa' sumagawa' in maksud, di' natu' kahatihan, sarta' wala' natu' kiyapahaman. So, bang ta ma'nahan in salaf, bang ha lugha, in siya ini at-taqaddum was-sabaq. In katan sin nakauna, iban sin amu in miyuna dayn kaymu. In tawag kaniya yadtu salaf. Hati niya, in katan sin nakauna dayn kaymu, dayn naman ha maas mu, kaapu-apuan mu, iban sin amu in nakamagulang dayn kaymu, amu in nawapat na yadtu ha lawm sin kubul, in tawag kaniya salaf. Amu yadtu in maana sin salaf, ha literally meaning, hati niya in katan sin manusiya' amu in nakauna dayn kaymu, in tawag kaniya yadtu salaf. So, unu in murad dayn di ha salaf pag-iyanun, in maksud dayn di ha salaf, pagsabbutun sin manga ulama, laung niya, ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين رضوان الله عليهم ومن تبعهم بإحسان. Amu yadtu in pag-iyanun salaf. In pag-iyanun salaf, pag-iyanun, amu na kunu' in magad kaw ha panghindu' sin Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sarta' ha panghindu' sin amu in manga sahabat, panghindu' sin tabi'in, amu in nakaabut pa sahabat, iban sin panghindu' sin ومن تبعهم بإحسان, iban sin panghindu' sin manga sila miyamagad pa Rasulullah, pa sahabat, iban sin pa manga tabi'in, tabi'it tabi'in. So, dayn di, madaran natu' pagkanugan, dayn ha manga kaguruhan sin kitaniyu, labi luwa na dayn di ha Sambuwangan, daran nila pag-iyanun laung nila, subay kitaniyu mamagbug ha kitab iban sin sunnah. Sa' sumagawa' wayruun nila itlaq, Tiyartantu sadja dayn di ha kitab sin sunnah. Sa' iyaagaran nila qayyid, laung niya على فهم وفق سلف، على بوفق فهم سلف الأمة. Magad kitaniyu pamaugbug, mamaugbug kitaniyu pa mandu' sin kitab iban sin sunnah, sa' sumagawa', bang kitaniyu mamaugbug ha kitab iban sin sunnah, subay siya mag-atap ha panghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sin sahabat, iban sin tabi'in, iban sin tabi'it tabi'in. So, dayn di ini, kumawa' kitaniyu dayn ha manga kabtangan sin salaf. Hati niya salaf, manga nakauna dayn katu' nag-agama, ha, Rasul, sahabat, tabi'in, iban sin tabi'it tabi'in. Dayn di kumawa' kitaniyu kabtangan sin salaf, hi Ali radiyallahu anhu, in siya ini salaf natu' ha pag-agama. Ha, nakauna dayn katu' nag-agama sin agama Islam. Mayta' kitaniyu kumawa' pamaham sin sahabat, sabab sila in labi awla magpaham sin Qur'an, sin kitab sin Tuhan, iban sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. So, laung hi Ali radiyallahu anhu dayn di, katuana, makawawa na. Sheikh? So, laung hi Ali radiyallahu anhu, ha waktu man siya piyangasubuhan sin pagkahi niya sahabat, ha tungud sin amu in pag-iyanun at-taqwa. Sabab ini, dayn ha manga fawaid, dayn ha manga paida, makawa' mu, mahasil mu, ha pagtangkap ha bulan Ramadan. Laung niya, in taqwa pag-iyanun, هي الخوف من الجليل. هي الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. Amu yan in kabtangan hi Ali radiyallahu anhu, ha tungud sin pag-iyanun at-taqwa. Laung niya, in pag-iyanun laung niya at-taqwa, amuna laung niya in الخوف من الجليل. Subay kitaniyu magmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Jalil, ini dayn ha manga sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tudjuhan amura in Allah Ta'ala. Hati niya, subay natu' ibutang in pagmabuga' madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dayn di, awn kabtangan sin manga ulama, ha tungud sin pag-iyanun al-khawf iban sin khashya. Ha, al-khawf iban sin khashya. Ha maana niya, katuan, ha maana sin amu in al-khawf iban sin khashya. Bang ta maanahan pa Sinug, sibu' da in maana niya, amura in pagmabuga'. Sa' sumagawa', awn piyagtafriqan, awn piyagbiddaan sin pag-iyanun al-khawf iban sin al-khashya. In piyagbiddaan nila, in khawf, العمل بلا علم. Ha? In al-khashya, العمل بالعلم. Ya, amu in piyagbiddaan nila karuwa. In amu in khawf, amu in nagmabuga' kaw, sarta' in pagmabuga' mu, wala' mu siya piyatinggil ha ilmu'. Ampa in khashya, amu na in pagmabuga' mu pa Tuhan, in pagmabuga' mu yadtu piyatinggil mu siya ha ilmu'. In dalil dayn duun, amu na in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنما يخشى الله من عباده العلماء. In siyabbut sin Tuhan didtu al-khashya. Hati niya amura in mattan nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in manga sila manusiya' piyatinggil nila in pagmabuga' nila ha ilmu'. Hati niya amu na in manga ulama. Hati niya in katan sin amu in muslimin awn in pagmabuga'. Sa' sumagawa' in manga ulama, di' liyuhan in pagmabuga' nila bang tungud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', in pagmabuga' nila pa Tuhan, ini piyatinggil nila ha ilmu'. Amu yadtu in pag-iyanun al-khashya. In khawf, in maana niya amu in magmabuga' kaw ha hambuuk parkala' yaun bila ilmin. Ha wayruun mu siya piyatinggil ha ilmu'. In dalil ta dayn di amu na in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya, ولا تخافوهم وخافون إن كنتم تعلمون. Ha? Kari ayaw kamu mabuga' kanila. Ha? Pag'ubus kari kamu kāku' magmabuga', bang in kamu mattan kaingatan niyu in Allah Subhanahu wa Ta'ala in mapatut pagmabugaan. So, awn pa dayn duun manga adilla, siyabbut sin manga ulama, ha tungud sin amu in al-khawf, mayta' siya magmaana al-khawf, kuwan siya al-khawf siya bila ilmin, in yadtu biya' manga kiyalupahan ku dayn ha manga amthila, dihil sin manga ulama ha tungud sin amu in parkala' yaun. Sa' bang kamu mawaya' kumawa' sin amu tafsilan sin amu in parkala' ini, makajari kamu massa sin amu in lilayan sin Suratul Fatiha, in yan lilayan hi Sheikh Salih Al-Fawzan, in ngan sin kitab Sharhu Fawaidi Suratil Fatiha, in yan biyaktul hi Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, sarta' lilay hi Sheikh Salih Al-Fawzan, in manga kabtangan yadtu, kawaakan mu dayn didtu ha lilayan yadtu, yadtu didtu, in manga amthila siyabbut niya, di' ku na mabatbat kaniyu hambuuk-hambuuk. So, biya' yadtu in kahupuan niya, in pagbiddaan sin khawf iban sin khashya. So, laung hi Ali, in taqwa pag-iyanun, siya na kunu' in amu in magmabuga' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag'ubus laung niya, والعمل بالتنزيل. Subay kitaniyu laung niya mamugbug sin piyaturun pa Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amu in Qur'an. Hati niya magmabuga' pa Tuhan, sarta' bugbugan natu' in amu in piyaturun amu in Qur'an. Hikaruwa niya, hikatu niya, والقناعة بالقليل. Subay kitaniyu makuntento. Unu katan in makuntento? Mamarahi. Mamarahi, ha? Subay kitaniyu biya' manga awn, biya' manga satisfaction ha lawm sin pangatayan. Content. Subay kita awn satisfaction ha lawm sin pangatayan taniyu. Ha unu-unu na parkala' dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yadtu minat taqwa. Ini yadtu, laung niya, amu yadtu pag-iyanun taqwa. Amu in makuntento na kaw unu-unu na in dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw dihilan sin Allah Ta'ala pangalta' bihaun, na makuntento na kaw dihil kaymu sin Allah Ta'ala bihaun, amu in alta' bihaun dihil kaymu. Amu yadtu in pag-iyanun, laung niya, والعمل بالتنزيل. So, laung Imam Shafi'i rahimahullah, tungud sin qana'a, laung niya, وإن كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. In yadtu nasabbut hi Imam Shafi'i rahimahullah, ha kitab niya Adab Shi'riyah. Laung hi Imam Shafi'i rahimahullah, laung niya, إذا كنت ذا قلب قنوع. Bang kunu' in hambuuk Muslim, nagdara siya sin amu in pangatayan, amu in pangatayan niya awn na satisfaction. Hati niya kuntento siya ha katan dihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung hi Imam Shafi'i, فأنت ومالك الدنيا سواء. In ikaw kunu' iban sin katan sin manga kasultan-sultanan, iban sin kanakuraan, manga king ha lawm sin bumi ini sibu' da. So, mayta', in manga sila, manga kanakuraan, manga king, manga sultan ini, minsan mataud alta' nila, way, bukun da sila satisfied ha pangalta' nila. In kawayan nila, in katan sin pangalta' ha lawm sin bumi ini, makawa' nila. Sarta' di' sila yan makapanaw sin baran-baran nila. Mabuga' sila puhingaun sin manusiya'. Di' na sa way tuwi, di' manga freedom nila magkadtu-mari. So, sila yan manga escortan sin manga panaiwan nila. Biya' yan. So, wayruun da qana'a, wayruun da satisfaction nila duun sarta', wayruun da biya' manga amu in kasannangan, kalimayahan, misan pa yan duun in pangalta' niya. Adapun in manga sila mu'min, yaun duun in qana'a ha lawm sin pangatayan nila, tantu laung sin Allah, laung sin Imam Shafi'i, in siya kunu', amu in awn qana'a dayn duun ha lawm sin pangatayan niya, iban sin manga sila tau maas, kanakuraan, manga dayahan ha lawm sin bumi ini, sibu' da laung niya in darajat niya, bang ha tungud sin amu in parasahan. Yadtu siyabbut hi Imam Shafi'i rahimahullah tungud sin qana'a. So, laung hi Ali radiyallahu anhu, laung niya, subay laung niya, العمل بالتنزيل. القناعة بالقليل. Subay siya laung niya makuntento na ha tiyu'-tiyu' amu in dihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. والاستعداد ليوم الرحيل. Sarta' subay siya kunu' amu in magtagama ha pagtulak-tulak niya gana-gana. In maksud dayn duun, subay siya magtagama lutu' niya, dahun niya pa adlaw mahuli. So, amu yadtu in pag-iyanun at-taqwa. Ha, Sheikh Alim? Atuan? Laung niya, amu yadtu in pag-iyanun laung niya at-taqwa. Subay siya laung niya magbuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikaisa. Hikaruwa niya laung niya subay siya mamaugbug ha piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in manga sara' niya. Hikatu niya subay siya laung niya makuntento ha katan amu in dihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibu' da in kaunan na tiyu'-tiyu' atawa mawanus. Ini kaupat niya subay siya kunu' magtagama ha pagtulak niya gana-gana. Hati niya magtagama siya sin baun niya, hipag-alup niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu na in pag-ibadat. So, dayn di, awn dayn di salingkat-lingkat, dihilan ta'rifan hi hambuuk dayn ha manga ahadus salafus salih, nakaabut sin amu in zaman sin amu in tabi'in, hisiyu ini, hi Talq ibn Habib, hambuuk dayn ha manga a'immatul kibar sin amu in tabi' tabi'in. Dayn di laung hi Talq ibn Habib, katuan makahawa. Continue, continue. Okay, ito kanina. Continue, continue. Ha? So, laung hi Talq ibn Habib, rahimahullah, ha tungud sin amu in at-taqwa, sabab dayn ha manga fawaid, dayn ha manga paida makawa' natu', ha pagtangka sin kitaniyu ha bulan Ramadan amu in taqwa, laung hi Talq ibn Habib, laung niya, وإذا وقعت الفتنة فأدفعوها بالتقوى. Apabila kunu' jumatu in amu in kafitna-fitnahan, dayn duun ha waktu niyu yan, patayan niyu laung niya in fitna yan sin taqwa. Bang kaw kiyapitnahan, di' katu', di' pa kita na makatu' palilayan sin kabtangan yadtu. Muna-muna, in fitna pag-iyanun, ha panghati ta, amu in manga maghihinang-hinang bichara, manga magkutumbi-tumbi, laung fitna sa, ikaw maghinang-hinang bichara. Biya' yan. Tumubtub sa itu in pamaham ta fitna. Sa' wayruun ta kaingatan, in fitna, in katan sin maksiyat ha lawm sin gumi ini, makasud siya pagiyanun fitna. Ha, katuan? In katan sin maksiyat ha lawm sin gumi ini, makasud siya fitna. In shirik, fitna. In sabab itu laung sin Allahu Ta'ala, وقاتلوهم حتى لا يكون فتنة، حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Laung niya, bunuan niyu in manga sila, amu in manga mushrik yan, sahingga laung niya wayruun makapin fitna dayn di. In murad ha fitna dayn di, bukun manga fitna, maghinang-hinang suysuy, maghinang-hinang bichara. Sa' in murad ha fitna dayn di laung Ibn Kathir rahimahullah, الشرك. Hati niya, bunuan niyu in manga sila magkashirik, magkukupur yan, sahingga wayruun na makapin magkukupur dayn di ha lawm sin gumi. So, dayn di, in fitna, tumubtub sa salit in pamaham taniyu, manga maghinang-hinang bichara, magkutumbi-tumbi. Sa' wayruun natu' kaingatan in fitna tu, in katan sin hinang maksiyat ha lawm sin gumi ini fitna. Shirik, salaggu'-laggu' fitna. Bid'ah, damikkiyan niya fitna, in siyan sulang sa sin sunnah. Pagtumbi, pagjingki, pagtakaw, pag-inum alak, pagzina, in katan sin hinang maksiyat yan, in yan in makasud siya pa pag-iyanun fitna. So, laung hi Talaq ibn Habib rahimahullah, bang laung niya jumatu laung niya in fitna ha jaman yan, patayan niyu sin pag-iyanun at-taqwa. Laung hi Talaq ibn Habib. Bang kaw laung niya kafitnahan sin pangalta', pataya in amu in fitna jimatu kaymu yan sin taqwa. Bang kaw kiyafitnahan sin amu in sub magbawai, atawa kan ini kaw makusug in shahawat mu, ini kaw manga mangbawai sadja, pataya laung niya in fitna yan sin pag-iyanun at-taqwa. Bang kaw kiyafitnahan sin magtutumbi-tumbi, sin magjingki, magginda-ginis, na pataya laung in fitna duun ha lawm sin pangatayan mu yan, amuna in pagtumbi, pagjingki yan sin pag-iyanun at-taqwa. Amu yadtu, laung hi Talaq ibn Habib, in katan sin ha lawm sin gumi ini, maksiyat ha lawm sin gumi ini, in hipamatay ta amuna in pag-iyanun at-taqwa, laung sin Rasulullah, hahuna, hahuna. Ha lawm sin pangatayan, kiyuglu' na in sadar, in amun daghal sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay kunu' patayun in taqwa, sin in amun katan maksiyat ha lawm sin gumi ini sin pag-iyanun at-taqwa. So, dayn duun haun, in pag-iyanun at fitna, siyabbut sin manga ulama, al-fitna fitnatan. Ini siyabbut sin manga ulama, matampal ini ha manga kutubul aqida. Ha? In fitna kunu', fitnatan. Fitnatu shubuhat, iban sin fitnatu shahawat. Laung sin manga ulama, in fitna nabahagi' sin duwa. Ha? Fitnatu shubuhat, iban sin fitnatu ash-shahawat. In fitnatu shahawat, ha, hati niya fitna laung niya shahawat siya. Hati niya fitna amu in manga shahawat, shahwat, amu in jimatu dayn duun hambuuk, duun kātu'niyu. Katuan, biya' tu katuan. So, in katan sin fitna shahawat, amu shahawat masub ha pangalta', shahawat masub ha babai, shahawat masub magjingki, ini na manga ginisan sin fitna. Idan, in tawag yadtu, in katan sin yadtu makasud sin pag-iyanun fitnatu ash-shahawat. Ini karuwa niya, dayn ha manga ginisan sin fitna, fitnatu ash-shubuhat. Ha, fitnatu ash-shubuhat. Fitna, amu in shubuhat. Na in problema, in shubuhat, in di' makaingat kaniya, manga tau awam. Dayn ha sabab yadtu, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, لا يعلمها كثير من الناس. In shubuhat ini, in fitnatu shubuhat ini, di' ini kaingatan sin kamakauran dayn ha manga bangsa manusiya'. Dayn ha sabab yaun, siyabbut sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha Suratu Ali Imran, laung niya, هو الذي أنزل عليك الكتاب فيه آيات محكمات والمتشابهات. Ha? فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Dayn di ha ini, bayta' ha Qur'an mahamulliya, ha Suratu Ali Imran, ha tungud sin pag-iyanun ash-shubuhat. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, Suratu Ali Imran, laung niya, Allah subhanahu wa ta'ala in nagpaturun kaniyu sin manga ayat yan. Ha? Nagpaturun kaniyu sin manga ayat yan, amuna in Qur'an. Sa' sumagawa' in pagpaturun sin Allah subhanahu wa ta'ala sin Qur'an yan, bukun siya pure, hati niya muhkam. Bukun siya biya' manga pure, biya' manga matampal. Sa' awn siya dayn duun mutashabih. Dayn duun haun in Qur'an, nagdara siya duwa sifat. Tiyara sin Allah subhanahu wa ta'ala, in amu in piyaturun sin Allah ta'ala in Qur'an, mawn pa Nabi niya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, فيه آيات محكمات ومتشابهات. Duwa siya yan. In maana sin muhkam, amu in manga parkala' matampal. Ha? إن الحلال بين وإن الحرام بين. Laung sin Rasulullah, sabunnal tuud in halal matampal, In haram matampal. Ini makasud sin pagiyanun muhkam. Hati niya in katan sin parkala' matarrang kātu'niyu, in siya yan pagtawagun siya muhkam. Hati niya bayyinatul wadihat. Manga parkala' ayat sin Tuhan matampal na siya sarta' di' na kagunahan pangasubuhun. Ha, biya' sin amu in pagkaun sin manga katan sin hihalal sin Tuhan, biya' sin manga amu in pagkaun mu sin sapi', laway siya ha pagsumbay aturan sara' sin agama, pagsumbay sin manga unu yaun, manga unta', manga sapi', manga kambing, in yan matampal katu' halal in parkala' yan. Manga itlug, bugas, in yan halal. Di' yan kagunahan pangasubuhun, matampal siya. So, in problema dayn di, yaun siya iyuurulan sin amun ayat mutashabihat. Hati niya manga parkala' bukun matampal kaniyu in hukuman. Hati niya, unu siya yaun halal atawa haram. Unu siya yaun ibadat atawa bukun ibadat. In siya ini pagtawagun niya mutashabih. Ampa in sara', bang awn manga parkala' dimatung kātu'niyu, ha pangdungug sin kitaniyu, bukun matampal kaniya in hukuman, unu siya yaun halal atawa bukun halal, unu siya yaun siyara' sin Tuhan atawa wayruun siyara' sin Tuhan, ampa in daakan sin sara' dayn duun, bang jumatu in parkala' yaun, papatinggalan in pagiyanun bukun matampal yan. Amuna in shubahat. So, paghalian, papahaliun kātu'niyu, in manga parkala' bukun wayruun timarrang kātu' in hukuman niya bang siya halal atawa haram. Bang siya siyara' sin Tuhan atawa wayruun. Bang siya bid'a atawa bukun bid'a. In manga parkala' ini bang bukun matampal kātu', in daakan sin sara' papahalian. Papaaniwun. Sabab mayta', فمن وقع في الشبهات وقع في الحرام. Sabab bang kaw himinang sin parkala' amun wayruun timampal kaymu, bang siya siyara' sin Tuhan atawa wayruun siyara' sin Tuhan, biya' da kaw nakahinang sin iyangal, sin amu in piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in haram. Dayn ha sabab yadtu, in wajib kātu'niyu, bang awn manga parkala' wayruun timarrang kātu'niyu, in hukuman niya, in daakan sin sara' subay paaniwun. Mayta', sabab laung sin ayat sugpat niya, فأما الذين في قلوبهم زيغ, sabab laung mayta', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila kunu', amu in manga sila manusiya', awn ha lawm sin pangatayan nila zayg, hati niya sakit, malummi', bukun marayaw, فيتبعون ما تشابه منه. In agarun sin manga sila amu in takasakit ha lawm sin pangatayan ini, in agarun nila amu in manga takashubahat yaun. Unu in sabab, mayta' amu in manga shubahat yaun in amu in agarun nila? Ha? In maksud nila, hangkan yadtu iyagad nila in manga shubahat yaun, ابتغاء الفتنة. Ha supaya sila makasapasaplag sin fitna ha manusiya'. Yadtu na kamu biyaytaan sin manga ulama, in pagmaulud bukun siya unu, bukun siya sunna, in siya bid'a, pag'ubus yaun dayn duun in manga manusiya' nagpapasaplag bahasa kunu' in pagmaulud, in yaun sunna, in yaun hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarta' hinang sin Imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, na awn na dayn duun in pag-iyan ash-shubahat, pag'ubus himinang pa kaw sin parkala' yaun wala' mu pa iyaniwan, miyagad kaw pa manga sila manusiya', amu ini in iyagad nila manga fitna, idan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila kunu' manusiya', awn ha lawm sin pangatayan nila lummi' sakit, فيتبعون ما تشابه منه. In agarun nila manga parkala' takashubahatan sa katan. Unu in sabab? ابتغاء الفتنة. Ha supaya sila makapasaplag pa manusiya' sin pag-iyanun fitna. Ha supaya sila di' makapamaugbug pa kitab iban sunnah. Amu yadtu in maksud, ابتغاء الفتنة. Unu pa in hikaruwa niya? ابتغاء تأويله. Ha supaya agarun nila in manga parkala' amu in ta'wilan sin amu in ma'na al-murad. Ta'wilan sin ma'na al-murad. Hati niya bang in bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala biya' yaun, ta'wilan nila sin dugaing ha supaya maagad in shahawat nila yaun. Ha supaya maagad nila in shubahat diyara nila yaun. Sawpama, dayn ha manga ginisan dayn di sin pag-iyan ta'wil, siyabbut sin manga a'immatus salaf nakauna dayn kātu'niyu, ha tungud sin manga sifatul khabariyah. Sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala khabariyah. Sabab in sipat, siyabbut sin Tuhan, nabahagi' nagduwa, siyabbut sin Allah Ta'ala sin Qur'an iban sin Sunnah, nabahagi' siya nagduwa, sifatul khabariyah iban sifatul dhatiyah. So, in manga sila amu in manga sila awn shubahat ha lawm sin pangatayan nila, in iyagad nila amun ta'wil. Dayn duun ha yaun, tiya'wilan nila in sipat sin Allahu Ta'ala khabariyah. Ha, biya' sin amun manga sipat sin Tuhan, siyabbut na in siya taga udhun, taga taynga, in siya taga mata, in siya taga lima, in siya taga unu, in siya taga bayhu', ini katan tiya'wilan nila dayn ha ma'na al-murad, mawn pa ma'na al-batil. Sawpama biya' sin amun ayat sin Tuhan, بل يداه مبسوطتان. Awn lima sin Allah Subhanahu wa Ta'ala duwa in taud mabsutatan, ha, na kuwan biya' yan. Ukab. Na ukab biya' yan. Hati niya Allah Ta'ala, bukun siya kuriput. So, in siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yan, lima. Na dayn duun na haun, in manga sila amu in takasakit ha lawm sin pangatayan nila, in iyagad nila amun ta'wil. Hati niya ha supaya makasiga', dayn ha maksud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in lima, tiya'wilan nila pa dugaing sarta' diyarahan nila sin subhat. Unu in maksud nila dayn duun, tiya'wilan nila pakain, tiya'wilan nila in yad dayn didtu pa qudra wal irada. Laung niya in yad dayn duun, dayn duun laung niya bukun siya laung niya lima. Sa' laung niya in yad dayn duun al-qudra wal irada. Hati niya, awn in Allah Subhanahu wa Ta'ala, qudrat iban iradat na ukab. Tiya'wilan nila in yad in lima, mawn pa unu, pa qudra wal irada. Unu in maksud yadtu? ابتغاء تأويله. ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Ha supaya hipagpasaplag sin fitna, ha supaya hagarun nila in amun ta'wilan, malayu' siya pa ma'na murad, amu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, dayn ha manga sifatul khabariyah, siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in wajh. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. In katan kunu' ha lawm sin gumi ini maliddup da, amura laung niya in di' maliddup, in siyabbut sin Tuhan wajh, bayhu'. Amura laung niya in di' maliddup, amu in bayhu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, dayn duun, in manga sila amu in iyagad, amu in ta'wil, laung nila in wajh dayn di bukun laung niya in ma'na niya bayhu'. In ma'na niya laung niya dhat. Hati niya, ويبقى ذات ربك. Amura in makapin in dhat sin Tuhan mu ya Muhammad. Tiya'wilan nila, madtu in amu in sifatul khabariyah, fa ma'na al-batil, amu in bukun ma'na al-murad, amu in isbat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin manga kasahabatan niya. So, dayn duun na haun, in manga sila in takasakit ha lawm sin pangatayan ini, unu in maksud mayta' subhat in pingi' nila duwa ra, ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. So, dayn duun na haun, laung hi Talaq ibn Habib rahimahullah, ha tungud sin taqwa, laung niya, فأطفئوها بالتقوى. Subay mu laung niya patayun sin pagiyanun at-taqwa. So, dayn duun nangasubu in manga murid hi Talaq ibn Habib rahimahullah tungud sin taqwa. Laung sin manga sahabat niya, laung niya, يا طلق بن حبيب، ما هي التقوى؟ Unu laung niya in pagiyanun at-taqwa? Apa? Nangasubu hi Talaq ibn Habib rahimahullah tungud sin pagiyanun at-taqwa. Na dayn duun haun, laung hi Talaq ibn Habib rahimahullah, in taqwa عمل بطاعة الله. Subay kitaniyu kunu' mamaugbug, mag-amal sin pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' laung niya in pagtaat pa Allah, in amun pagbaugbug mu, pag-amal mu sin pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay laung niya على نور من الله. Subay laung niya siya tuminggil ha sahaya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, dayn di in siyabbut hi Talaq ibn Habib, nur, sahaya. So, laung sin manga ulama, in maksud laung hi Talaq ibn Habib, dayn di ha nur, dayn di amu in ilm. Hati niya subay tumindug, in amu in taqwa yaun, in amu paghinang mu sin pagtaat yaun, patinggilun mu sa ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in sahaya niya. So, dayn duun, laung sin manga ulama, in maksud dayn di al-ilm, in maksud sin sahaya dayn di. So, dayn duun, laung Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, shi'ir niya, laung niya, سقوت وقيء سوء حفظي، فأرشدني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور ونور الله لا يؤتى للعاصي. So, dayn didtu ha shi'ir yadtu, ha bayt ha shi'ir yadtu, siyabbut Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, siyabbut niya in nur, in maksud sin nur dayn duun, amuna in ilmu'. In maana sin shi'ir, laung niya, سقوت وقيء سوء حفظي. Miyadtu aku laung niya kan Waqi' guru ku. Hi Waqi' ini guru hi Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Miyadtu aku laung niya kan Waqi', biyaytaan ku laung niya in guru ku yaun hi Waqi', سوء حفظي. Biyaytaan ku siya sin kalamma sin pag-unu, sin amu in memory ku. Limamma in amu in memory hi Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Sabab in tabiat hi Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, in katan sin kakitaan niya, sibu' da ha panawan, atawa kan ha magbasa kitab, in katan sin kakitaan niya, ma-memorize niya. Bat in tanda' niya, Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, bang siya magbasa kitab biya' ini, tamunan na in hansipak lima. Sin hansipak lima niya, in amun hansipak page sin kitab yadtu. Sabab mayta', bang niya mabasa in hansipak page yaun, ampa niya kaidla pa in hambuuk page yaun, maglamugay in na-memorize niya. Di' niya na kaingatan in tartiwan sin amun na-memorize niya. Dayn ha sabab yadtu, tamunan niya, ampa niya basahun. Amu kambuuk. In katan sin mabasa niya, ma-memorize niya, in yadtu dayn ha manga kalabihan dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kan Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. So, laung hi Talaq ibn Habib, miyadtu aku kunu' ha guru ku hi Waqi', nagbayta' aku, mayta' laung niya, Limamma laung niya in amu in memory ku ini. Limamma in amu in hapal niya. Magtuy na kunu' siya, amu in piyanduan sin guru niya hi Waqi', فأرشدني إلى ترك المعاصي. Magtuy na aku laung niya piyanduan sin guru ku in papatinggalan kāku' in maksiyat. Tuwan? Ha? Magtuy siya kunu' piyanduan sin guru niya, papatinggalan sin maksiyat. Uy, na laung niya, unu na in aku maksiyat ini? Parahal ini na aku ini, magbasa sa Qur'an. Sambil kabayta' riwayat, ha lawm sin amu in bulan Ramadan 30 adlaw, wayruun hinang sin Imam Shafi'i, magbasa sa Qur'an. Hangka adlaw, matammat niya magtuy in Qur'an, mari mabasa katan in ha Suratul Fatiha sambil pa binnas. Hati niya ha lawm sin 30 adlaw, makakatuan niya balikun, in amu in Qur'an makuan, mabasa. So, matammat. Na dayn duun na haun, uy na. Mayta' aku biya' manga wiyasihatan sin guru ku ini hi Waqi', papatinggalan kāku' in maksiyat. Unu in nahinang ku? Sakali, bista niya man in amu in katuan na, bista niya man dayn duun in biya' manga nahinang niya. Sakali, biya' unu siya patawu, biya' nakakita' sa tikud-tikud sin babai, biya' na amu na yadtu in hinang sabab sin kiyalamma sin memory niya. Amu yadtu in biya' manga sabab siyabbut sin manga ulama bang mayta' himina' in memory sin Imam Shafi'i rahimahullah. Kiyabayrusan. Kiyabayrusan. Laung hi katuan, Imam Shafi'i rahimahullah. So, na hindi, ikaw baran mu, ayaw na kaw mainu-inu, ha? Laung mu, mayta' aku di' maka-memorize Qur'an ini. Parahal bukun ku na nakapila review, katuan? Bukun ku na nakapila review laung niya in amu in duwa ayat dayn, Qul huwallahu ahad dayn ini. Di' misan aku maka-memorize. Na ayaw na kaw mainu-inu, taud tunang mu. Ha? Mataud manga sideline mu ka-eskwela-eskwelahan, mataud maksiyat. Biya' yan. So, ayaw na kaw mainu-inu, bang kaw di' maka-memorize, di' kaw makahasil ilmu', hambuuk dayn sabab maksiyat. Sabab mayta', laung hi Talaq ibn Habib, tinggali laung niya in maksiyat laung niya. Sabab laung niya, فإن العلم نور. Sabab laung niya in sahaya sin Allah, in ilmu' sin Allahu Ta'ala, in yan sahaya niya. ونور الله لا يؤتى للعاصي. In sahaya sin Allahu Ta'ala di' niya hidihilan manga tau magmaksiyat. So, dayn duun na kaw mangarap. Laung mu pila tahun na aku lawm sin marakiz, 10 tahun, pila tahun na aku, way na kaw nakapapaham sambil piyawayaun. Way na man kaw naka-memorize Qur'an sambil pawayaun. Way na kaw mainu-inu, in sabab yan, dayn ha manga natija sin maksiyat. Dayn ha sabab yaun Ibn Qayyim rahimahullah nasabbut niya in dayn ha manga natija sin amu in maksiyat. Amu in adamut tawfiq. Iban sin amu in qillatul faham, iban sin hifz. Malumamma na in amu in paghapal mu, iban sin pagpaham mu, iban malawa' duun kaymu in tawfiq. Ini natija sin amu in maksiyat nahinang mu. So, laung hi Talaq ibn Habib, supaya laung niya magbalik in memory mu, subay laung niya, tinggalan mu in maksiyat, sabab laung niya in ilmu' sin Allahu Ta'ala, in yan sahaya niya, in sahaya sin Allahu Ta'ala, di' niya hidihilan tau magmaksiyat. So, hi Talaq ibn Habib, rahimahullah, asu waktu man siya iyasubu sin pag-iyanun at-taqwa, laung niya, عمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله. So, in taqwa laung niya pag-iyanun, siya na laung niya in mag-amal kaw sin pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' laung niya in pagtaat pa Allah Ta'ala, subay mu siya hipatinggil ha ilmu' niya, sahaya niya. Sabab mayta' yadtu kaw mag-amal, iban bang mayta' yadtu hipatinggil mu ha ilmu', sabab ترجو ثواب الله. Amu in gaya niya, amu in maksud mu. Hiyuhulat-hulat mu in tutungbasan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab manga ummat Islam, misan pa biya' diin in banu sin ibadat taniyu ini. Misan pa biya' diin in banu sin ibadat taniyu ini. Awn di' na kaw magtug-dumdum, magtahajjud. Misan mu iyanun amu in dumagbak na pataas sin langit in tuyu' mu mag-ibadat. Ha tatkala nag-ibadat kaw, wayruun mu piyatinggil ha ilmu', in amu in pagtaat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan wayruun da madawhat mu ha adlaw mahuli sin amu in pagtaat hinang mu yan, sabab wayruun mu piyatinggil ha ilmu'. Na mayta' kaw yadtu mag-amal, sabab ترجو ثواب الله. Himuhulat-hulat kaw sin tutungbasan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil laung niya, katuan, aku susung na katuan. Sambil laung hi Talaq ibn Habib rahimahullah, laung niya in pag-iyanun laung niya at-taqwa, laung niya ترك معصية الله. In panagnaan laung niya, العمل بطاعة الله. Subay kaw mag-amal, mamaugbug ha pagtaat pa Allahu Ta'ala. Ini karuwa laung niya, ترك معصية الله. Subay kaw laung niya tuminggal sin katan sin maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin in pagtinggal, laung hi Talaq ibn Habib, على نور من الله. Subay laung niya in pagtinggal mu sin amu in maksiyat yan, tuminggil siya ha ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha sahaya niya. Sabab mayta', awn waktu manga ummat Islam, misan pa kitaniyu naittipak ha hambuuk parkala' yan, hambuuk kitaniyu hambuuk parkala' yan. Ha pangatud sin kitaniyu in yaun maksiyat, sa' ha tatkala wayruun, bukun yaun maksiyat pa hadarat sin Tuhan, bukun na siya maksiyat. Atawa kan, misan pa kitaniyu naittipak ha hambuuk parkala' yan, in hinang, in parkala' yan hinang marayaw, ha tatkala wayruun piyagmarayaw sin sara', bukun na siya marayaw. Na dayn duun na haun, in pag-anib mu sin maksiyat, subay siya على نور من الله. Subay siya tuminggal ha ilmu'. Sabab in manga sin awam, Tantu makahinang sila sin maksiyat, sabab sin di' nila kaingatan in hukuman, in yaun haram tuwi. Dayn ha sabab yadtu, in manga sila mag-5-6, bang yaun kaingatan nila in 5-6 yaun haram, tantu kaaniwan nila. Dayn ha sabab yadtu, in kabtangan ini, italaki ni Habib, يدل على فرضية طلب العلم. Ha? Yadtu dalil manunjuki ha kawajib sin pagtuntut ilmu'. Dayn duun. Na, unu in sabab yadtu mayta' kaw umanib sin katan sin maksiyat, sin maksiyat tungud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' tumaytay siya ha sahaya sin Tuhan amu in ilmu' niya, in sabab مخافة عقاب الله, in sabab, sabab sin kabuga' mu, mabuga' kaw amu in siksaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw kana-kana amu yadtu in agi talaki ni Habib, rahimahullah. Bang kamu kumawa', mabaya' kumawa' sin definition ini, in amu in video ini record da, makajari ini download na i-review kawaun niyu in biya' manga definition, italaki ni Habib, tungud sin pagiyanun at-taqwa. So, dayn duun ha, unu di pa isab in manga kaguruhan sin kitaniyu, ha, ikatuan guru na Muhammad Moro, sila ini nagpapaham kamu sin agama, ha, nang dahil ini nang sabab sin amu in kiyapaham namu' sin amu in Qur'an iban sin Sunnah, apa ma'am sin salaful ummah, damikkiyan na, damikkiyan na di isab in guru natu' kalasahan, hi Alim Nading, in sa ini dayn ha manga guru da isab sin kami, amu in nagparihala' duun kan Muhammad Moro, hinduan kami maniyu' sin amu in parihala' sin agama, so yari pa isab sila, insha Allah ta'ala, ikatatakan nila in amu in kabtangan, ha, katuan? Alhamdulillah, yadtu na in biya' manga kabtangan laung ta, malingkat in biya' manga kahalulay yadtu katantan sin tungud pa amu in pagiyanun taqwa Allah. Kiyawa' dayn ha amu in ayat, biya' niya kaniya, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hati niya, amu in kapaidahan dakula', pagiyanun niya gaya. Amu in maksudun sin kitaniyu supaya makaanu in kapaidahan. Na manjari duun haun laung ta, لعلكم تتقون, mura-murahan na madawhat niyu in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu na dihilan niya maana in pag ini mabuga', kiyawa' dayn ha manga kabtangan sin manga nakauna dayn kātu'niyu. Hati niya, in maksud sin ini taqwa Allah duun ha, bang ta kawaun, mari pa amu in pagpuasa sin kita ini. Hati niya, لعلكم تتقون, أي معناه تتركون المعاصي, tinggalan niyu in pagmaksiyat. In pagpuasa makatinggal sin pagmaksiyat. Sabab, bang kaw nagpupuasa, lumamma in sahawat mu. Paglamma sin sahawat mu yadtu, na kumulang in pagmaksiyat sin manusiya'. Bang kumulang in pagmaksiyat sin manusiya', mahinang sabab yadtu kumusug in kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tungud pa pagiyanun laung niya pagtaat, in pagiyanun pagtaat, himinang kaw sin diyaakan, lumayu' kaw dayn ha liyangan, pagtaat da karuwa-ruwa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, wala' kaw nakaig dayn ha amu in pagiyanun niya, نور من الله. Sabab in yadtu نور من الله, diyaak kaw ini ibadat, نور من الله, ampa bang mu siya hinangun, sarta' timinggal kaw dayn ha amu in ini piyanglangan niya, damikkiyan نور من الله. Hangkan na tu pagbalik-balikan sin amu in hambuuk ini alim yadtu amu in unu-unu in pangasubu, katantan, in hibayta' niya نور من الله. Sabab yadtu in pagiyanun, pagtaat ha daakan sin Allah Ta'ala, yadtu in pagtinggal sin piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na duun ha yaun, madawhat ta di ha pagpuasa ta ini in yadtu katantan, karna' in yadtu miyamagad ha amu in pagiyanun, pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagtinggal sin piyanglangan, sabab misan in magtaud, mag-inum yaun, ha waktu sin puasa, in yaun katan maksiyat bang mu siya liyanggal. Bang mu siya tinggalan, in yadtu katantan ibadat. Na biya' hadtu sa yadtu. So, in pagtinggal iban sin ini paghinang, laung ta, ha diyaakan, in yadtu katan ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu ini biya' manga kahawpuan niya. Hibalik ku mari kan Sheikh Alim Nading. Awn pa isab biya' manga 6 minit pa nakapin. فليتفضل. So, alhamdulillah, manga palanggungan ha agama Islam, biya' pahimut-mutan sin amu laung ta nalilay sin duwa guru hinduun, paliharan sin kapaidahan sin pagpuasa. Magkulang maglabi, ha duwa parkala' tu katuan, laung ta paida sin pagpuasa. Muna-muna nasabbut nila kaya, amuna in madawhat ta in kasabar. Damikkiyan madawhat in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagmabuga' na itlak tuud sin Allahu Ta'ala, limpal didtu ha ayat yadtu. Amun ayat laung ta manunjuki pa amu in magpuasa. Parman sin Allahu Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya kamu manga bariman, piyardu sin Allahu Ta'ala dayn kaniyu in pagpuasa. Biya' da sin kapardu ha manga sila ummat nakauna dayn kaniyu, mura-murahan laung sin Allahu Ta'ala, bang niyu mahinang in parkala' pagpuasa bulan Ramadan, madawhat niyu in pagmaguwa' mattan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, di ha ini manga palangga' ha agama Islam, nasabbut nila kaina, kapaidahan, amuna in kasabar, iban pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun in pagmabuga', nalilay na marayaw ha lawm katu' niyu, siguru kalasahan, sampay biya' manga laung ta himaba-haba in nilayan niya, alhamdulillah, faida dakula', sarta' ilmu' dakula' nakawa' sin kitaniyu. Alhamdulillah. Sabab na mahang-mahang kita magpakarungug biya' manga nilayan, biya' sin nilayan nila, hindu', alhamdulillah, dayn ha tawfik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Na in pagmabuga', manga palangga' ha agama Islam, masabbut ta, in Rasul namayta', التقوى هاهنا. In kabuga' di ha ini, ha pangatayan, tiyudlu' sin Nabi nag-isharat siya pa daghal niya. In sakaulu in kabuga', subay butang di ha lawm sin bigi pangatayan sin kita. Na biya' sin magpuasa ini, in ginhawa-baran ta, maghajat inuman, maghajat pagkaun. So, in baran ta, bang di' na makaun, biya' na ubus na ginhawa kita katu', makaun na aku. Bang siya uhawun, painuman na aku. Biya' manga Sheikh Abdullah ini, subhanallah. Lagu-lagu biya' manga luluunan. Subhanallah. Dalam ini biya' manga, di' matawag kaniya in baran niya. Painuman na kita, tukaun na kita. Sa' tatkala awn taqwa, ha lawm sin bigi pangatayan. Kasabar. Kasabar. In amun kabuga' yadtu, iban sin kasabar, amu yadtu in magpang kaniya. Laung ayaw na. Ayaw na, ay. Gana-gana na. Sabab wala' pa sin Allah Ta'ala hihalal katu' in pag-inum sin adlaw ini. So, ay na gana-gana, sumadlup in suga', insya Allah, pag kita magtaun. So, amu yadtu, manga palangga' ha agama Islam, bang bukun pag-iman, kasabar, iban kabuga' pa Allahu Ta'ala, mahunit kita himinang sin pardaakan sin Allahu Ta'ala, mahunit tuminggal sin dayangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, mura-murahan, amu yadtu in magkulang maglabi dayn ha manga laung ta kahimut-mutan sin pangadjian, kiyatubba sin kami, iban sin kaguruhan namu' ha duun, bang mayan sin Allahu Ta'ala pagbarakatun, in laung ta biya' manga paglingkud-lingkud sin kami di ha ini, iban sin amun panayngug sin kamu duun ha, imaalup kamu biya' yaun ha amun laung ta screen yan. Mura-murahan, kunsum insya Allahu Ta'ala, kaluran kasugpatan, insya Allah, na, in amu in laung ta maulud sin kami. Ini, kumana pa ku tiyu'-tiyu', sabab awn pa siya biya' tiyu'-tiyu' yaun. Ha? Amin laung niya duun, sumasagi na katu' sin laung niya, ayaw na, tagad na kaw. Ini yadtu sa' pag-iyanun nurun minallah. Nurun minallah. Pasal sin pamaham niya, sin agama, amu yadtu in himindu' kaniya, pasal yari ha lawm sin daghal niya in sahaya. Amin. Sahaya sin ilmu' sin Allahu Ta'ala, yari ha lawm sin daghal niya. Amu yadtu in imiyan kaniya laung niya, ayaw na, way pa miyamabut. Na ayaw na, manga kataw-taw, way pa miyamabut. Awn pa pila minit, tagad-tagad kamu. Sabar-sabar. Sabar-sabar. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in kahimut-mutan biya' na sin agi, in amuin dautun natu', amuin kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah. Balikan ku in yadtu, tungud sin ha kahaupuan niya, in pagiyanun taqwa Allah, amuin piyangdaakan katu', ini, tiyatawag kita daran sin Tuhan Rabbul Alamin. اتقوا الله حق تقاته. Kabuga' kamu pa Tuhan. Hati niya, suuk kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang niyu di' kaingatan, duun kamu mangasubu kaniya. Bang in pakaradjaan niyu wala' nakaamu, atawa nakasud kamu pa kalaungan, balik kamu pa Allah Ta'ala, pagtawbat kamu saruun-duun. Ha supaya kamu mapuas dayn ha amuin kataksilan sin ginhawa-baran niyu pa baran niyu. Bihan yan. Na, amu yadtu in ini, bang kita naghahalli' sin yadtu katantan, amuin ha supaya kita di' malaung, ha supaya di' kita maka ini sagga' ha amuin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kita makahinang sin piyanglangan niya, na, in yadtu katantan, nakasud na kaw pa pagiyanun taqwa. Sabab in pagiyanun taqwa, amuin ini paghalli' yadtu katantan, iban sin pangdaakan yadtu. Bang madtu nahinang kiyapaganggawtaan mu, biya' kaw sin nakahinang taming sin ginhawa-baran mu dayn ha api narka' jahannam. Amu yadtu in pagiyanun taqwa. Nakahinang kaw taming sin ginhawa-baran mu dayn ha api narka' jahannam. Hisiyu in naghindu' kaymu? Amu na in sahaya yadtu. Sahaya sin ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na in pagiyanun hi, hisiyu yadtu? Talaq ibn Habib. Talaq ibn Habib. Masha Allah. Na yan, tumtuma niyu, Talaq ibn Habib. Amu yadtu. So, nagkukugdan in amuin biya' manga, bichara nila yadtu katan-katan, iban sin amuin ini iyaluk namu' kaniyu ha waktu ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala. In kami yadtu biya' magpaluhay hadja sin kabtangan na supaya maluhay natu' taymaun. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, in kamaksuran niya, in katan sin hinang natu', paamuhun natu' pa kabayaan sin Allah Ta'ala. Sibu' da piyangdaakan niya, iban piyanglangan niya, amu yadtu in jagahan natu', amu yadtu in butangan natu' sin kasabar natu'. Bihadtu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Na pagka yadtu biya' manga hati ku miyabut na in waktu niya, di' na kami magpaluhay, na yari in amuin suwara sin ini Nidaul Islam Foundation di ha Islam TV, amuin karungugan niyu in suwara niya bihaun hi Ustadz Abdullah Dito Yato. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.